Эсэте гүлөтүй хасардынан күндү көрөчүлөр бит сахабытырын ноктоктора бүгүн хобуата онутум болорун курдук. Хасардагы саңа күн бери сахалы таарытын эхиэка анан сагылыбыт. Сагылык бутутун иккис блог. Мен үтөбүт. Отонжо бүгүн ахсыны сүлбеккис күнөдөн бир көрөчүбүт деген санатып отуна бу кемге же чедилор көрөчүбүт эхиэка сарсардагы халык күтбет тутуу онун эң эмтелек болорга бир багарабыт онутун эхиэка биндигестик. Аха анден баганабыт жердебит. Отонжо каз бидики билинче бу сылтымыктан ите индикини тем тут тенан корр гахадереже илде юрага барта кхе яжер болохта мане хаже юнер жел бекедер кем бияха кайдах болон тунан бияха тон самай билигин жаха хайргал бар биле тухче кхе остурие герои бияха до эхэжел бияха же юнер сулга тух биени кутерин биргелияга. Гаврил Спиридонович гипобиология ден научный улете гипобиоз ден наука начинчиячилер онна ученый дортолоргар улахан интерехе онна багом тону тахта. Тому условия того, на Куран условия того, что на то нахтар утюларен, гаурюлерен, он алтюрите на орбут. Алтюрите ролорети гипобиологи для хамана угомарбут. Бо гипобиология для научной статьи тен össе булрен Америка атен сурнал гарбечайте тен турарда. Оно биология гетигер сангар илар сурдатар Америка научная сурнала буйл табакерен Гаврил Угарова редакционе коллеги составы гар инран киллерде. Он спек алтонта тахсак херст калигишилин. Он и арасиетта миха атахпун. Он нук, он они те улахан кханалабаттартан улем андайту билленерерте фиддалирабин. Бача көрсөн баран эхэжилтан быйыл саңа сылга күн жыл турга хайдах болон сурастым, он на келер сылы сылыктырыгар көрдөстүм. Бу уй фидда хылас. Хылый бутын бары биле алырыбут, он отто хаңа хылкатыл бугата хылас. Он умрет, там не та хаскотти, которая говорит мне это было. Я люблю. Он был гол, под килиме подлосен уларьен. А Россия орта была хатун килиметер маранур был. Кюмо койтан келер сас поту хур. Олан ур хайм кем митаруя хериудиер. Ардахта. Это не мин. Тихо акиантан циклон тахсарынан бухарым. Бұқұрдық сылттан сыл көммет жыл бұт ұлария тұрар. Олды болылар үйінер сыл төткеме қаз бір девитегер үгі сетихилері жолу сорғыны ағылды. Сақайырын ұлықты ақтырын, бұқабырларын келіні әр саңа ғылынан үшірі құтты ететі әділейбін. Бұ ұлық пұт әрін әр оғынамарын онта ханарғы оққанады, барыта үшіғайырылан о эзотерик территориальным было на какие саната материализуется, олато лохо кирети, олато ещё и уралнар было потом олох потом ещё и булахта, онан хангало ещё и дикости уверен, котен турангут, он келешо чевиен чебдик, я лохор гулах волон ден, ещё петтен, баарабен он хэжил бухтнан алгубен. Кечик тағаны әхәжіл алғығын ұлыбуд, бұ инжіне тұсқыл алғығын ұлыбуд, онын өнте қаян тағаны өте ханалар барды бейхеқа барыптығыр инжектерден әрін әбет. Бүгін хастарда бейхеге үгістік алғыстанды бұд, өттәлі оны саңа жылдағы ұғын өрібірлер бейхетін көтелдер, саңа жылға тұғынар Асу тугынық бұны беремелемметте, де от қомынуыда оғыға, оты болғымта уран тәңе, тугарин тірегелген, хыджыған, келем баран деп күрдің ұныттын, сыл сағылынта қаяндағына арахамендері болбатағы болуы қазбеді кеге, инеке хылығыр жа тугынықтағын бардын бұланынар үгестәк болуқта. Оныттын ханы жыл кемдергер кеге бұлыргы қадыра саңа жылы санатар осторияларды көрер үгестәк болады, чоғы күрді қобыр. Ән саңа жылы осторияттан қандығы беретін әді? Осторияларды ханы қая бап бұрды. Кейнені өбілімізді, қолып девчаты кейнені көрдік бұны олық ханы жыл қобы келбіт бұ болы тұрыр дейін. Құрды келер. Оттым еқі қобыр Маровска дейін. Өте ғамы әмейде саңа жылы күттірі олық үксті әбәстіғ, өте әбеске кейіне дек құхып, ұсырын кейіне бұл мәне қаджа бұл Маровскаттан тағардаққа білігін бейкеден сүрі пақатыр оны күттірі әбәстіғ құрдық. Тоғы жатақ қонына күхін ортото кейіне нүргүхінлер көрді бәрді, сүрін герой, оның бұлына білігін тоғы ән қарғы сарданы үйіндерден Алексей Горов сүрдағы шығырылағады, бұқы бейсаққа әрігі қанығылан сарданы үйіндер бұл өрәл бейкен нүргүхінлер әме бәрді Сәдәқтік үйінелілер оны күгін әмейі үйінелілері біт. Ол туынан сөйреді көре оғды. В апреле из-под снега выглядывают первые подснежники. Неужели? Я хочу, чтобы уже был апрель. Я очень люблю подснежники.
Букурдуга сторияга рекэхэн ортота сааха қалтаран, отумаха тылынларан нюргухынур гео хасеп. Ол рэрэ дигнияғылыққа манныг жикте көстюй эмия бар болар. Ол курдук семен романабыз папуап седерей семен, апта ғылыпта ақсыны жылы көрсе жетігер ақсыны ортотугар нюргухынлары үйіндері бит. Хасада ке манда шуян калема хатта гада матка тудлан таха болла ватен атан кадынер яр бахла аптаны бея бит бэппи. Hemen Ermanovs aylqağa üyneri üneyleri saddanını, nürguhunu, jediyarlardan jarıktamda budan nabıt. Jabarsan, öz kolay verene kıyım ağlağı, ton nürguhunu kaytta üyler ertan kildet bitim. Onu da bebeydan, uqazıbaydan, kendike stepenle uçverde bulu, dılı, biolak olan kalbata, oğlantta hıvta. Ondan ıla sılayıda bol batar Hemen Ermanovs nürguhunu köhün körden, kırhın kıtta tüyören ılan tahırca qarınlığar qarayar. Онна талбут кемигер жияга келлерин тылындырар. Бу чурап чекта кибет жүргүнөр, күйүн келлер бетем, така жан дайды бар. Арылак дегенде элек, төбө өлөктөн элек. Бу голлана же бу чөшүм бара мөнөр көнөра, жокушка гене. Би билеме турбут тарагынан баран чурап чекта кибет бет. Хүдда турганы тагыстылар, баналар тоора тетей беттер. Урук оттотунан уяңара хүббө хонугунан тахар болар тилер. Бу боллагына уганча да хону кайбата. Түргөн бада тавасылар. Ырыгылынарын курдук нүргүхүн бейтен айылгатынан тоң бурута булан үйнер. Онан жияга үйнерлерге күн сырдыгын табар, онна буурун тымнытын бир кем тутар булгучулар. Уган карадыстан алдыра намга болата почвата. Ондук оттан үйдүк боллагына ото тахан келде дәйбе келебе. Otlara hava vatta bir her sebe kadı bekleyerek. İnyana cebo tüyünü nadı tımdı tabın. Şimdi üyehet de bana hılas bolar da o tuluyor. Otta külühün cebanda hırdı o kadar hara. Hemen Ramana Vuseterinden Nurguhnu'ndan günü cılı sılıktı yakka, keler sılı bilgeli yakka sep. Ola bu çırapçılara gede bakar içi gez. Kıhın boğuların bedenler, kalın kadda boğuların bedenler, bakar sahette kederin bedenler. Üdüya takka kısa, üdüya takka istavattı. Balırım ola heran ne cılıyan ki seni hatalılar. Ola adam anna haçar astım, niye oların bilenler du. Evet sağsızlık daha koyutan kenarın bilen, bilenleri bağır buluva. O diye sene kaçacağız, şiranlılar kıstırlar. Bu kurduk satabıllah sahıl sağlar. Hemen Ermanovs nürguhunları ünleren tımnı kıhını kılgatan, sıla sahı çugahatan, Jonga Sergaga melci kereni sırdıgı belaktir. Дети курдук седерисе мен саңа жылар аа нюргуннак кырсыр болбут жоллох кихе эбитти бигдан атыны эрди бир бип болор баары тини үндөрүн көрөйтүптү үндөрүн көрөйтүптү үнөрө да хогод мен хабар мен хан төүнө үймөтө болодон кадак кан долор дум үймө болокта онтон же бу субота күндөн кас бидди же келген кине туура урата жарыгы же келген түмер аналлах бола чыттын субота ганарына тугна чыгын өптүк Мен хоботлар көтө билген турар эребилерге ас кайкы бутнатан асас тырбын тугара саңана айырбын хаңа рецепттери көрөн боро болор бун хеблиби. Онду көтөн жакас биди кайкада кайкада онук болокта то субота күндө туга мекини урата хогос астан боро болан көрбүк кийиген. Токуй да жер болокта мана көтөн саңа жыл бутаган чуга хатон анда туга мет урата ахастан саңа жыл лагастан да кабеле мирге мет ура же тогос так күндөр үнө тур бакта деп билген. Мана хабелеген биге ана бара чыка ден сүрөтү Сюжеты будут осталаты, хайда хонгорор билеген биге сүбелек бит. Ике сасырдынан бу сакаленгер саган жыллага остолгутугар, эхеха олус үчүге олус чепчеки салаты оңорон көддүрөм. Салапыт ата улана ана бара шикаген. Биха нада марков уга буспут хортоска, эми уга буспут горох, Онна сымыт, онна чир тугаммыт. Онна туактара, инспекциялара. Онна жүгүннан каян урар бетигер перепелине сымыт, онна икра. Мастам уллана кыра-кыралан бийкене кахаптак салаты оңорон көддөрү. Марков уудун, картошка, сымыт. Тус, каратып кутуукка
Терес, короче, намайнес. У нас тарелка в тир ура бутыгар. Нет, крекей. Хитпар. Еще байдик пихерар бейта. Курдук судургу миннигес салатнан остолгутын кергете хатынсы. Миннигестик аан. Жети курдук көрдеку бет боростой бородуктата дағаны бар болықта хазберді ылғы бүгін мен қаян дағаны бару болан көрем. Жондук әне хам саятлие. Ото бихебер ютен салғыыта нехебе сатурга менен бихегеметтен күлгасыр кама барих бұдатты олыныне бихекір ашыбдегер санаты тебет ол курдук старстардағы саңа көмбері әйеханан бұл инстаграм ден интернет сетімінің әйеха саңа жылдағы күрағы білдерер. Ол курдук бұл күрәққайыге бәйеғі әғардағатын әрі ұстан ұты қатынады біліне кемге бихеқа ағайық өлелер тағастылыр. Онын аңғыскіне делеға саңа күн, новый ден берілерге кетехәрен қаяндағаны бар болуға. Әйеге телефонға ұстан барыңыз бихеқа инстаграмыдығыр ұты қатынарын ада. Онын көті телефонғытын бихеге филбетігер табығастақ болуын ден көрәтші бітін көрдөе дебет. Туруыры ол баққа сұтыры тудан барыңыз ұстанғыт бихеқа ғардағатын Эгегаддагат бегес асырданга беребитигер эге чугат жоготтогу тугар жоңдугарынан тахсыга. Оттан саңа жыл өрөбүлөргө өссө беге тугу эге хасүбелети бити. Окурдук 9400 күнүгөр усорнамаланатына опера ва балет сударысына театрыгар үрдел сахаретин билимиете бехес түгүлүн быйыл ытылдыга. Онун же бу үрүлөх түгөлгөгө барыптын. Бу үрүлөх түгөлгөгө билен турган барыптын ыңырабыт. Онутун бу ара үгеске кобулуйда быгылак белек оннугар үрдөлгө хэджи үрдөл консергер билет атылар үнме үгеске келе бу билет кайыуе атыга бар бягыт чугыз жанаргутугар үрүнү көтүүнү ырыны тоюгу белектенген ыңырабыт. Оннугутун үрдөл консергерине кахамбар качыстыбалак болачы, анан качыстыбалак консерттен кийи үрдүк дохуюну ылачы. Эге билеттери жокуска корот бары театрдын кассаларынан etnetestrus.com ден сайтка келеңет улус колары болохатна. Иде сайтка келен атлыга катын сөп. Кохулахаһын билетке суук болого. Сөп онтон билигин бет кылгыс реклама токтобул кенттен каяндаганы көрсөк бүт. Ыраатыман.